Peb tsis txhob niaj hnub yuav kawm txog Tswv Yexus zaj uas nim no yav tag los lawm kom peb yuav kawm los yav tom ntej no yog. Yog lauj. Qhov ko na qhov xib hwb Pov Lauj thiaj qhia tias nej niaj hnub kawm cov qub hais txog Yexus tuag theej txhoj, Yexus sawv qhov tuag los xwb, es tsis mus tsis los li. Nej kawm tej no twb tsis yog txhais Vajluskub ne. Nej twb tsis paub yav tom ntej uas Vajtswv uas yog Leej Txiv yuav los kav lub ntiaj teb no muab hloov, muab tus dab Ntxwg Nyoog uas yog tus tub ntxeev siab ntawm no lub sij hawm kaw cia tsis pub nws kav ne. Nej twb tsis paub ne. Vajtswv thiaj li qhia rau Pov Lauj tias yuav tsum kawm tej uas yuav muaj los yav tom ntej thiaj li yog nej ntseeg Vajtswv, es nej yuav txais tos Leej Txiv lawm rov los ua vaj ntxwv. Leej Txiv tsim tau, Leej Txiv tsis yog yuav cia muab lub ntiaj teb no pov rau dab Ntxwg Nyoog dawb dawb xwb na. Dab Ntxwg Nyoog txawm ua phem los nws tseem hlub dab Ntxwg Nyoog tiag, tab sis txog sij hawm yuav muab dab Ntxwg Nyoog tshem tawm, ces dab Ntxwg Nyoog tsis tau kav lawm lauj. Yog li ntawd nej yuav txais dab Ntxwg Nyoog lub nyuag tswv yim xwb los nej yuav txais Vajtswv lub tswv yim? Qhov no yog qhov Vajtswv tso rau nej xaiv. Ua li peb niam nkauj ntxawm hais, peb tuaj tshaj Vajtswv txoj moo zoo no txhais Vajluskub rau nej xwb os. Peb tsis txiav txim rau nej twg twg. Vajtswv cov lus cais meej meej, kev ciaj thiab kev tuag thiab kev yuav mus ntuj tawg thiab kev mus ntuj cev tsheej los nyob hauv Vajluskub no tag huv tib si. Cov neeg taug kev dav mus ntuj tawg lawm yog Tswv Yexus hais. Cov neeg taug kev nqaim mus ntuj cev tsheej los yog Tswv Yexus hais. Tsis yog kuv hais, tsis yog koj hais. Koj los yeej tau nyeem hais li ntawd, kuv los tau nyeem hais li ntawd. Nim no peb yuav txhais tias cov uas taug kev dav yog leej twg? Taug kev dav na. Taug kev dav ces nej ua li nej siab nyiam tag nrho ib puas yam tsav. Hnub Xanpataus nej yeej tsis kam nyob pe hawm Vajtswv kom tag hnub ntawd. Nej yeej tsis kam caiv li Vajtswv hais ntawd. Nej ua li nej pom zoo xwb. Tej tus mas twb nyob tsis txog 2 xuab moos nyob hauv lub tuam tsev, twb sawv khiav nws lawm. Muaj tej tus mas nyob txog 2 xuab moos mam li tawm mus. Tawm mus xwb ces txawm siv hais tias yuav mus luaj teb ntov ntoo, yuav mus noj nqaij haus cawv, txawm siv yuav mus pam tuag, txawm siv yuav mus ua tshoob ua kos. Tej no los yog Vajtswv twb txwv tias tsis pub ua ib yam num li. Tab sis nej ho mus ua, nej yeej tsis quav ntsej txog Vajtswv tej lus ntawd yog tias yuav rau txim rau nej li. Yuav li cas khav tias nej nim ntseeg Vajtswv, fwm Vajtswv, mloog Vajtswv lus no na? Yog li ntawd khav tsis tau ib lo lus li no na kwv tij. Yog li ntawd nej yeej ua tsis tau raws li Vajtswv txoj lus na, es nej tseem khav tias peb mas peb ntseeg raws li Vajluskub xwb. Txaj muag, ua raws li Vajluskub ces Vajtswv yeej hais tias hnub Xanpataus yog hnub dawb huv no, kuv tsim lub ntiaj teb no rau hnub, hnub xya kuv so. Yog nej yog kuv cov me nyuam tiag nej yuav tsum so li kuv. Es Vajtswv pub yus so na tseem tub qaug yus thiab hais tias ua tsis tau no na. Yog li ntawd, pab tu siab kwv tij. Qhov no mas yog qhov uas Vajtswv muab rov los qhia tshab txhais kom nej thiab peb no mloog tiag tiag, yog tsis mloog tiag ces taug kev dav lawm xwb puas yog? Cov neeg tsis kam coj li Vajluskub qhia ces taug kev dav xwb mog. Tswv Yexus twb qhia meej ne, mus ntuj tawg no xwb ne. Hais tias yuav ntseeg raws li Vajtswv txoj lus, ntseeg raws Vajtswv txoj lus es no twb tsis ntseeg hais tias Yexus Khetos los yug ua neeg ne yom. Qhov no yog qhov lawv ua tawm tsam Vajtswv lo lus hais tias Vajtswv hlub peb thiab no, vim lawv tsis lees hais tias Vajtswv hlub peb no na, ces lawv yuav ua li lawv lub siab nyiam xwb na. Yog li Vajtswv txoj lus thiaj nyob rau tom no 1 Yauhas tshooj 5 no tias Vajtswv yuav los ua tim khawv txog Vajtswv tus tub no ne yog. Mas kuv twb hais ne, Vajtswv los ua tim khawv txog Vajtswv tus tub, yog yuav los kav lub ntiaj teb no, yuav los coj txoj kev thaj yeeb, muaj kev sib hlub xwb. Koj tsis txhob hais phem thuam kuv ruam, kuv thuam koj ruam, koj thuam kuv vwm, kuv thuam koj vwm. Peb qhia no peb twb tsis thuam leej twg vwm leej twg ruam li. Tab sis nej cov Hmoob uas siab phem na, nej mas thuam peb ruam peb vwm mas thuam ntau tsis ntau, nyob saum YouTube los thuam, nyob hauv Facebook los thuam na, sau ntawv tuaj thuam los muaj na. Ne, Yog li ntawd nej hais tias nej ntse li Vajluskub dab tsi lawm? Ntse li Vajluskub ces luag tuaj txhais ces koj yuav tau cuab pob ntseg mloog kawm xwb, koj tsis cem tsis thuam tus twg. Koj paub tias tus yuav txiav txim tsis yog koj lawm, tus yuav txiav txim tsis yog kuv lawm, tus txiav txim yog Leej Txiv Tswv Nuj Sis Loob a. Yexus twb qhia meej meej na, nyob ntawm Yauhas tshooj 12 na na. Nyob ntawm Yauhas tshooj 12 no yeej qhia hais tias tus txiav txim tsis yog kuv, kuv tsis yog tus yuav txiav txim. Tus yuav los txiav txim yog Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus yog leej twg? Yexus twb hais tias tej lus kuv hais yog tus uas txib kuv los. Tus txib kuv los yog Leej Txiv. Ces tus los txiav txim yog txiv Nuj Sis Loob los mas. Qhia nej na. Yog li nws nkauj ntawm yawg Vaj Ntsuj Plig ne yom, nws thiaj li los ua tim khawv hais txog nws tus tub ces niaj hnub nim no nws nkauj ntawd thiaj qhia hais tias txiv Nuj Sis Loob yog tus nws nkauj ntawd yug, nws yog nws nkauj ntawd tus tub ces nws yog Leej Txiv no yom, ces nws thiaj los ua tim khawv no yom. Ces Hmoob no, Hmoob yog ib tsav neeg uas luag tsuj tua li cov kab tsov ntsaum thiab tua li cov hmoov tsuj li hmoov av lawm xwb. Tswv Nuj Sis Loob thiaj li hlub nej heev, thiaj li los nce kiag ntawm nej rooj plaub nyob ntawm nej lub npe ntag, es kom nej txhob raug luag tsuj li ntawd lawm na. Nej tsis hais tias yog neeg vwm xwb, neeg ruam xwb, niag yoo li niag neeg txawj tuag li peb es nim hais tias Vajtswv. Hmoob lub hlwb, nej cia dab Ntxwg Nyoog qhib nej lub qhov ncauj hais lus ua dab tsi? Nej hais cov lus ntawm no yog lus dab Ntxwg Nyoog xwb, nej twb tsis paub tias dab Ntxwg Nyoog kom nej tuag lawm na. Dab Ntxwg Nyoog yeej tsis hlub nej. Yog li ntawd, txo hwj chim tiag tiag, tuaj ua tib zoo taug lub paus lub ntsis. Tswv Nuj Loob yog tus hais txhua yam lus nyob hauv Vajluskub no xwb. Nws yeej tsis tau hloov nws cov lus hauv Vajluskub no rau nej li os. Nws qhia hauv Vajluskub no rau peb ntuas peb kom peb coj thiab ua raws li ntawd. Niam nkauj ntxawm los txhais Vajluskub, yam twg uas tsim nyog peb ua peb cia li ua raws li ntawd xwb. Yam twg niam nkauj ntxawm txwv tias tsis txhob coj ua li no ces peb tsis txhob coj li ntawd xwb. Yam twg uas yuav tsum tau coj ces ua raws li ntawd xwb. Tswv Nuj Loob qhia meej li meej na, nws tsis tau hloov nws tej lus hauv no li na. Nej dig muag, nej tsis tshua muag, nej muaj pob ntseg ntsaws, nej lub siab phem ntais ntuj rov qab rau nej, nej cia li tsis kam tuaj noog paus ntsis li ne. Es yog li ntawd, peb paub zoo, tus Tswv yuav los ua ib teg dej num ncaj ncees, nws yeej tsis lam iab liam tias nej phem li. Hnub nws los lawm ces nej cov ncauj lus uas nej cem cem thuam thuam no yuav rov qab tawm los xwb na. Lawv hais tias lawv muab zoo thawj coj thiab lawv muab zoo xib hwb lawm, es tej lus no lawv tsis ntseeg rau qhov lawv yuav ntseeg rawv nkawd nraim hauv Vaj Lug Kub thiab rawv nraim Vajtswv txoj lus no na. Lawv hais li ntawd los lawv hais lus dag xwb ne. Lawv twb tsis coj tsis ua raws li ntawd ne. Hnub so twb tsis so ne. Lam dag tias pe hawm Vajtswv no tab sis mas twb tsis pe hawm Vajtswv thiab ne. Es mus nyob zaum hauv tsawg mus zaum sib ntxhi, koj thuam niag pog tom no, niag pog tom no zaum sib ntxhi thuam niag tom no, niag yawg xib fwb tom no thuam cov niag pab niag tom no, cov niag xib fwb tom pawg tom no mus thuam pab niag tid. Hais tias peb mas thiaj li yog neeg to taub Vajtswv txoj lus khav theeb li no poj qab hau dab tsi? Yog kawg thaum ub kuv nyob tom tshawj, xib hwb qhia mas xib hwb mas qhia muaj ceem kawg nkaus tab sis tas tawm plaws nram zoov ces xyov yog dab tsi, nco tsis tau tej lus ntawd li lawm es zoo li poob tas rau hauv tshawj li na, nco tsis tau ib los tseem ceeb nqa los tsev. Nws twb tsis qhia txhais Vajluskub ne, nws mus piav paj lug piv txwv lus paj pawg xwb, cov neeg tsis tau kawm lus paj pawg li nws yuav cas paub nws cov lus lawm. Mas lawv tseem ua hais tias tej tug xib hwb uas cov uas txiav kawm nrov tawm los mas hais zoo kawg nkaus li no es kuv kuj xav tias kuv sim mus mloog thiab saib zoo npaum li cas no. Ua yuav ua cas twb tsis niam khaws kuv tawv li es, zoo nkaus twb tsis niam muaj ib lo lus pib lo lus xaus li na. Zoo li ntawd. Qhov ntawm ko ces txawm yog ua lawv qhia kom lawv tau ntsej muag thiab lawv qhia ntiaj teb seem li uas Vajtswv hais no ne, lawv qhia ntiaj teb seem xwb no ne. 1 Yauhas tshooj 4 thiab 1 Yauhas tshooj 5 no qhia. tias cov uas li tsis lees tias nws muaj leej tub uas yog Vaj Ntsuj Plig los qhia txog Vajtswv tus tub na, lawv hais tias tej no mas yeej tsis yog kiag li, yog li peb hais xwb, peb thiaj yog cov mus kawm tiav los no ne. Lawv mus tsav hwj chim li no ces lawv tsis paub tej no li ces lawv tsis lees yuav li ne. Ces lawv mus qhia li lawv lub siab nyiam rau neeg ntiaj teb lom zem rau sawv daws xav ces sawv daws qhuas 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 lawv ces lawv tau nyiaj ntau xwb. Tab sis lawv yeej tsis coj neeg mus ntuj ceeb tsheej, lawv tsuas yog coj mus ntuj tawg xwb. Rau qhov lawv hais tias ntuj ceeb tsheej mas yeej tsis yog li, Vajtswv tej lus mas cov vaj lug kub qub dhau tas lawm na. Yog li no cov uas tos kuv tawm los na kuv qhia tseeb rau nej na, nej cov Hmoob uas nyob hauv chaw no cov uas feem ntau hais tias vaj lug kub qub mas tsis tas yuav mus saib lawm, yog dab neeg xwb dhau lawm no na. Tsuas yog qee tus thiaj li tsis kam hais xwb. Qee tus thiaj li tias vaj lug kub mas saib tom puag vaj lug kub tshiab no mas xwb Pov Lauj los yeej tseem khauj cov qub tom no. Petus thiab uas Yauhas lawv los yeej tseem khauj cov qub tom no. Tswv Yexus kiag los yeej hais tias thaum kuv yuav los yuav muaj tiav raws li phau nkauj qhia. Es Tswv Yexus twb sam fwm li ntawd na. Es nej tseem hais tias puag vaj lug kub qub mas yog dab neeg xwb txhob saib lawm no. Es yog li ntawd ces kwv tij, pab nej tu siab thiab txaj muag rau Vajtswv kawg nkaus. Tsis tas yuav mus khav tias nej yuav coj li vaj lug kub thiab ua li nej cov xib hwb qhia. Yog lawm tej zaum yeej yog li ntawd thiab, rau qhov nej tus xib hwb yog nej tus Vajtswv ne. Ces nej tus Vajtswv yeej nrog nraim nej ces yeej yog thiab, yog coj li nej tus Vajtswv qhia ces yog thiab. Tab sis yog coj li hauv vaj lug kub no ces yog nej hais lus dag no, nws yeej tsis coj li ntawd no. Ces kuv mus mloog na has, ua yus ces muab neeg, nim no nplua nuj neeg txawj ntse neeg ua nom ua tswv muab meej mom coj los hais xwb es kuv tias, ua hais ntawd xwb es kuv cov kawm tau na. Ces kuv thiaj li hnov niam nkauj ntxawm qhia na, ua niam nkauj ntxawm cov lus mas ua cas thiaj tseem yog lus nyiaj lus kub tiag tiag, ua cas yuav hais tau txhawb kuv zog luaj li ces thiab txhais vaj lug kub ib nqe rau ib nqe na, ib tshooj rau ib tshooj, ib kab rau ib kab na, txhais ib lo rau ib lo. Yus tias lo no kuv tsis to taub no ces luag txhais kiag lub ntsiab tawm los. Kuv mus mloog na hais tias zoo nkaus li noj mov av tas ho mus noj mov nplej no ces kuv thiaj li mus noj mov nplej lawm no na. Yog lawm, yog li ntawd cov neeg uas paub Vajtswv txoj lus thiab to taub txog Vaj Ntsuj Plig ces thiaj li tsawg tsawg xwb los mas. Rau qhov Tswv Yexus yeej hais tias cov uas nim no muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ces yeej paub Vajtswv txoj lus hais tias nws qhia tseeb. Ho cov niag tsis paub tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ces yuav cem hais tias nim no Vaj Ntsuj Plig yog tus qhia cuav no na. Cov ntawd ces cov muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig cov ntawd thiaj lees tias Khetos los yug ua neeg no yog. Yog los mas. Cov uas tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig tseeb ces lawv thiaj tsis lees tias Khetos los yug ua neeg no. Yog kawg, ces yog li ntawd peb yeej paub hais tias nim no lub sij hawm los ze zuj zus lawm, rooj txiav txim los ze zuj zus lawm, qhia tseeb rau nej, rooj yej tab tom yuav txhais lawm. Tam sim no cov nas tsuag no tab tom mus do hauv lub qab txeg zeb no co co lawm, es yuav txhais lawm. Ces peb thiaj li yuav tsum sawv los ua tim khawv hais tias tus twg yog Vajtswv tus me nyuam ces cia li ua tib zoo txo hwj chim mloog zoo zoo li peb mloog thiab. Peb tsis yog tuaj khav tias peb txawj peb ntse, tab sis peb tuaj khav tias Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb qhia meej hais tias coj thiab ua raws li mas thiaj dim xwb. Tsis yog yus yuav ua li yus siab pom zoo es yus txawm yuav dim txim ib zaug li. Yog muaj li nej hais tiag ces Tswv Nuj Loob yeej tsis txib niam nkauj ntxawm los yug rau hauv Hmoob los pab kom Hmoob no rov qab los xeev paub txog Hmoob txoj kev txhaum, thiab Hmoob yog Vajtswv haiv neeg. Haiv neeg Yixalayees lawv 12 xeem neeg tus uas ploj lawv yog leej twg? Tsis muaj neeg ntiaj teb no nrhiav tau li. Tsuas yog peb niam nkauj ntxawm thiaj qhia tau hais tias yog Hmoob. Peb caj ces yog tau lub npe uas Vajtswv tis lub npe zoo tshaj plaws rau Xime-oos. Xime-oos yog tus uas Vajtswv suav hais tias nws lub siab luv npaum li cas los nws tseem fwm Vajtswv txoj cai. Hmoob txawm ua txhaum loj npaum li cas los Hmoob tseem tuav Vajtswv kaum nqe kev cai. Hmoob yeej tsis kam tua neeg npom nrov ntsuab, tus neeg tua npom nrov ntsuab mas Hmoob yeej muab rau txim kiag nws ne. Tsis tas li ntawd Hmoob yeej tsis nim no nqus tub rog nim no qhia tub qhia ntxhais, tsim ib co tswv yim phem mus tua lwm haiv neeg, tua haiv neeg tom no tua haiv neeg tim no es txeeb luag av nyob. Hmoob yeej tsis kam ua tau no. Hmoob thiaj li tuav rawv Vajtswv cov cai, ncaj ncees fwm Vajtswv lub npe, txoj koob hmoov uas Vajtswv hais tseg ncia rau Vajtswv mam ua tus txiav txim. Nim no Tswv Nuj Loob thiaj li los rau hauv Hmoob, yog Hmoob tseem tuav nws txoj cai. Txawm yog Hmoob poob rau kev txhaum rau ntia dag lawm los Tswv Nuj Loob tseem hlub. Nws thiaj hais nyob rau ntawm nim no Yelemis tshooj uas 31 ntawd, ntawm nqe 20 hais tias, thaum kuv hais txog nej lub npe mas kuv tseem hlub nej kawg li. Thaum kuv tuav txog nej lub npe kuv nco nej kawg li. Neeg ntiaj teb tsis paub hais tias Vajtswv hais no yog hais rau leej twg. Niam nkauj ntxawm qhia tseeb rau peb tias hais rau Hmoob ntag. Nej cia li tshuam nplooj rau nej txoj kev uas hnub no nej mus tig loo rov qab los nyob rau nej tej qub zej qub zog qub vaj qub tsev. Vajtswv hais li ntawd yog hu leej twg? Hu Hmoob ntag. Ib qho ntxiv uas kuv muab hais rau qhov uas nej twb coj tus cwj pwm no, peb pog peb yawm qhia kom peb coj li ntawd. Nej cov ua nkauj ua nraug, peb cov ua hluas nkauj hluas nraug, nej nyob ib lub zos deb mus ntsib ib tug hluas nkauj nyob lub txawv zos uas nej yeej ib tsis tau paub li, tsuav yog nej sib nyiam, ces paub hais tias tag kis hluas nkauj yuav mus ua teb, tsis paub yuav ua cas thiaj li yuav mus ntsib tau hluas nkauj, hais tias kuv yuav ua cas thiaj tuaj ntsib tau koj tom teb. Ua, muaj ntau txoj kev lauj. Yog li ntawd mas kuv tshuam nplooj rau cov kev uas kuv tsis mus na, ces txoj kuv mus mas tsis tshuam, ces koj lawv qab tuaj ces koj ntsib kuv. Hmoob tseem muab Vajtswv lub tswv yim no los ua qauv kev nkauj kev nraug txoj kev hlub a. Qhia tseeb rau nej na. Yog li ntawd Tswv Ntuj qhia kom tshuam nplooj tig rov qab es kom nej tsis txhob poob rau dab ntxwg nyoog txhais tes lawm, es tsis txhob mus teev cov niag dab xwm kab los yej txhiab meej pem xeeb no lawm. Cov no yog Suav li tsis yog Hmoob li. Peb tsis tau cem tias nej yog phem os, tab sis cov dab ntawd tsis yog nej tug, tsis yog nej niam nej txiv, nws thiaj tsis hlub nej ne. Nws yuav kom nej sau se txhua txhua lub xyoo rau nws xwb ne. Yog nej niam nej txiv hlub nej tiag no yuav sau se ua txhua txhua xyoo ua dab tsi? Tsis tau noj qaib tseev, tsis tau noj tshis, tsis tau noj aub, tsis tau noj nyuj, tsis noj twm lawm, nej yuav tsum tuag xwb ne, puas yog li na? Yog li ntawd peb paub hais tias peb tus Vajtswv na hlub peb kawg nkaus kwv tij Hmoob. Yus dab ntxwg nyoog ua phem rau yus raug mob ib qho txawv txawv tias hnub no kuv ib tsis tau mob qhov no li. Yuav tsum yog dab ua xwb. Tsa los tes thov tias Tswv Nuj Loob, thov koj cawm kuv rhuav tshem yeeb ncuab dab ntxwg nyoog txoj kev tsis zoo, cov toj taug uas nws ua rau kuv tua xib xwb tua laj tawm tuaj tua kuv lawm, thov koj muab rho tawm. Ces npaj no ib pliag li uas 5 rau nas this 10 nas this zoo lawm na. Es qhov no tsis zoo rau nej thiab no, nej tseem yuav tos txog thaum twg nej mam li zoo kwv tij? Nej mam li tau txoj kev fwj chim tau txoj kev txawj ntse, kom nej dim ntawm dab thiab dim ntawm tib neeg tib si. Amees. Es yog li ntawd, kuv yuav muab hais lus qhia ua pov thawj tim khawv li no, peb yuav xaus Vajtswv txoj lus rau qhov no, es peb mam li nthuav kawm ntxiv yav tom ntej no ntxiv thiab. Peb kawm Vajtswv txoj lus los xaus li no, peb ua Vajtswv tsaug. Haleluyas ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv tus uas zoo kawg nkaus. Ua tsaug rau koj txoj kev hlub koj tseem pub peb muaj sia muaj zog hnub no rov qab los ua tim khawv qhuas koj thiab xa koj tsab xov zoo rau koj tsav neeg uas nim no tuag pw rau lub qhov ntxa tau ntev lawm. Zaum no koj muab tsa kom sawv rov qab los cuag koj. Thov kom lawv txhua tus uas yog koj cov me nyuam lawm, es yog koj haiv neeg Hmoob, yuav tawm los cuag koj, kom lawv rov los mloog koj lus thiab ncaj ncees, kom lawv tau txais koj txoj koob hmoov uas yog lub mom kub uas tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau lub neej tshiab tom ntej no. Es zoo siab ua koj tsaug. Peb thiaj li thov no thiab ua koj tsaug los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Haleluyas. Amees.